Kongoşi küüyün Золотой ключик uşak başçasına gezer yakın 90 uşak. Üürenmä kurumunda üürenerlär gagauz hem moldovan dillerini bilingval programasına görä. Üüredicilerin laflarına görä, gagauz dilini uşaklara zor üürenmää, çünkü evdä onnar konuşmêêrlar ana dilindä. Zanaatlar geçerlär pek meraklı, ama bir problemamız var, ani evdä uşaklar, analar, bobalar uşaklarlan lafetmeerlär gagauzça. Onun için biz onnarı yalvarêrız, ani taa çok lafetsinnär gagauzça. Her zanaattan sora biz onnara yollêêrız vayberlara mini mesajlar, dialoglar kursuna, ne görerlär evdä, onu da lafetsinnär o temaya. Derslerin birindä bulundu Gagauziya başkanı İrina Vlah. İki yıl bu programa işleer. Çok işlär diişildi bu uurda, ama bän sanêrım, ani taa çok lääzım çalışmaa, çalışmaa hepsinä, üüredicilerä, hem analara da bobalara. Biz herzaman söleeriz, ani bizim uşaklar lääzım lafetsinnär ana dilindä. Biz herzaman söleeriz, ani bizim uşaklar lääzım bilsinnär devlet dilini. Ama biz diil sade söleeriz bunnarı. Biz kurêrız ölä usloviyaları, ani herbir okulda çocuk, uşak naşey üürensin. O zor yolda biz bulunêrız. Nedän zor? Ani çok yıl burada biz bişey yapmadık. Şindi bu iki yıl geçti, da biz büün geldik, da bän bakêrım, ne oldu, ne diişildi, ne lääzım taa yapmaa. Saa ol isteerim sölemää bizim üüredicilerä, onnar çalışêrlar çok ii, gözäl. Ama isteerim lafetmää dä bizim analarlan, bobalarlan, kim uşakları getirer şkolalara, kim uşakları getirer uşak başçasına. Onnar da annasınnar, ne için biz bu programayı koyêrız, ne için biz bunu yapêrız. Gagauziyada şindän sora üçüncü yıl giriştiriler multilingval üürenmesi. O doorutulu ona, ani uşaklar taa küçüktän bilsinnär ana dilini hem hep ölä devlet dilini. Çünkü ne kadar taa erken uşak üürenecek dili, taa ii onu bilecek. İkinci etapa görä uşaklar dili okulda üürenerlär. Mariya Statova, Zinaida Kanţer, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.